Greetings, my name is Indalo Bennett. I'll be performing a monologue from Mujaji in Absentia, directed by Carla Fonseca, Iman Isaacs, and devised by cast, Mandla Mbothwe as the dramaturge. And I want to point out that the text is adapted from other texts that are referenced in the production itself. Thank you. Uphi na mama lento sinxaniwe? Sixweba sithambisa kude kwadana neembali kukumbatsha. Izilwanyana zonke zasekhaya zifunde ukuzidla ngokuzaca kodwa akho nto incomekayo xa iimbambo ziyinyanda elangeni kunyakazela. Ukuduka kwakho kunqabise nebhabhathane eli lithi lakugqitha kunyamalale nemisindo. Mama, kaloku wena wathi kum ndingumthi phezu komjelo wamanzi lamigqabi asoze latsha ngamalanga. Ngoku xa silala ngeenyembezi umhla nezolo, ndiphathwa sisizungu ndisakufikelwa ziinkumbulo. The pebbles of raindrops dripping down my face. They used to irritate me then, but now I miss it like an old school friend that got lost in a game of hide and seek. One sweet, two sweets closer than the third sweet he was under her skirt. Walila uMahle, kanti kukuqhawuka kweengcambu zethemba lakhe. Isazela somntu asiveli ngantoni na amathambo osana olubomvu ebuthathaka kanje, esakhasa kokwabo besawunanza umhlaba wakhe. Bafika babhoxi babugxobhagxobha ubunyulu bechibi lakhe. They're not even marching in hundreds. They come one by one, and from these corners, we never come out the same. Chapha, chapha, yamanzi lokhwe yakhe, qaba, qaba. Umahlu ulandelwa ligazi, kanti lo ngumzila omtsha esizawulandela kweli lizwe. Siwushiyelwa ziinkokheli zeli lizwe. Ngabemvula, nogumbe, nothontsi, ndicela unethise imvula mama, kuzohlambe kubuhlungu kwiintliziyo zethu. Uyabona lo mhlaba uba ungavuka uthethe ibali lawo elide lokusindwa kukuginyiswa oomama neentombi zabo, nawe ungaduduma. Kwakungekho nje tu wena usakuba khona. I remember we would be carrying brooms, sacks and buckets, urging the water out of the house. Izantshalantshala zemvula, izandyondyo, imigcunube, iinzongonzongo. Fingifunqu amafu ekunene gqume. Kube mnyama sonke isibhakabhaka, kuthiwe thulani impahla, iyagalela ke ngoku. Babaleke bonke abantu abadala befuna ufihla okweentloko, thina sicula unqaphela ndikhule. Uthi gqi wena mama phesheya phaya, bending and flowing as you please. Umqolo kwimijelo, iingxangxasi and the oceans, and the pebbles of water that chuckle when you hobble down the little stones. Sand connected to the rock, rock connected to the mountain, mountain connected to the sky, sky connected to the ocean, ocean connected to the sand, and all around. Singophukanga tu eso saqa. Uxothwe yintoni mama? Ndicela unethise noba lithontsi singekahlazwa bubuhlungu benyembezi zethu sisakuncunyelwa ngabantwanana. Ndicela unethise imvula mama sizokwazi uqala kabusha. Mama, I will make you a bed on the foot tip of the mountain. Blankets covered with buchu, lavender, lilies and yellow flowers. We will make fires. We will cover our silver, our mirrors. We will sing and dance on your return, I promise. Yini nogumbe. Ndicela unethise imvula nezityalo zizophinde zicule uyaka yaka. Ndicela unethise imvula mama. Ngabe mvula nogumbe.